Антонина Владимировна, вот тӗлӗнсе каймалла, пурте ӑшӑ кӑмӑлпа кӑна аса илеҫҫӗ сирӗн пиччӳсем, пиччӳсем мар-ха ӗнтӗ, шӑллусем, йӑмӑкусем, кӳршӗсенчен те ыйтса пӗлтӗмӗр вӗт-ха, чӑнахах та питӗ кӑмӑллӑ, анчах кӑмӑллӑ сӑмахсем кӑна калаҫҫӗ сирӗн ҫинчен. Тавах. Чӑнах та усал пулма Эпир нихҫан та тӑрӑшман, мӗншӗн тесен пире аттепе анне ҫав пекех вӗрентнӗ. Ваттипе ватӑ пулӑр, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пулӑр. Иртсе каякана каятнам-ха, килетнем-ха теме вӗрентнӗ. Ларакан ҫынна хапха умӗнче, сак ҫинче ларакансене ларатнам-ха тесе чӗнмесӗр иртсе ан кайӑр тетчӗ. Апла пулсан кашнинпе ҫавӑн пек ваттисемпе ваттисемпе калаҫнӑ ӗнтӗ, ҫамрӑксемпе ҫамрӑк майлӑ калаҫнӑ. Ҫапла. Ҫавӑнпа хисеплеҫҫӗ те ӗнтӗ сире ял-йыш. Усал ӗҫсемпе эпир палӑрма Тӑрӑшман, палӑрман та. Эпир яланах пахчара пулнӑ, ӗҫленӗ, ачалӑх пулнӑ тепӗр вылянӑ, канмалли шыва кӗме те кайнӑ, ун пеккисем те пулнӑ. Атте пирӗн вӑл яланах аллисем ӑста пулнӑ. Кашни япаларан мӗн те пулсан пире савӑнмалли туса паратчӗ. Хӗллесен те пӗр ярмӑркка ҫавӑрнӑ, урамӗпех пуҫтарӑнатчӗ ярмӑркка ҫавӑрма ҫакӑнта хирӗҫ пушӑ вырӑн пирӗн умма ҫанта. Пирӗн урам кӗрлесе тӑнӑ. А ҫуллахи самантсенчен те яланах калатӑп, хапха умӗнче пирӗн пӗтӗм ҫамрӑк юрланӑ, ташланӑ. Ну, паллах, сире пула, сирӗн халь пӑхатӑп та вӗсем каласа панӑ тӑрӑх пурте вӗт-ха хуткупӑспа выляма, калама пӗлеҫҫӗ. Вӑл, паллах, чуна хумхантарать, савӑнтарать. Антонина, пурте вӗсем калаҫҫӗ, Антонина вӗрентни пире теҫҫӗ, ҫакӑнта мӗнле пусмаллисене те вӗрентнӗ теҫҫӗ. Аппа вӗрентнӗ теҫҫӗ халь, но аппа ӗнтӗ. Аппа вӗрентнӗ Эпир пурте пӗр-пӗрин хыҫҫӑн вӗренсе пынӑ ӗнтӗ, но маларах халь эпир аннепе пуҫланӑ-ха та ӗнтӗ. Вӑл кӑмака панча ӗҫленӗҫем ӗнтӗ, атя-ха Тоня юр шыраса пӑхар-ха. Ун чухне пачӑк кӑна ӗнтӗ пӗчӗк шкулта пӗрремӗш классене кӑна кайнӑ, кайман самант та пулнӑ, ҫавна пуҫланӑ-ха ӗнтӗ выляма. Вот пӗрремӗш юрӑсем ҫавӑн пек анне вӑл халь ҫамрӑк чухне ӗнтӗ хӗр чухне вӑл аслӑ аслӑ Владимир хӗрӗ пулнӑ-ха та ӗнтӗ ун чухне питӗ вӑйлӑ лайӑх паллӑ хор пулнӑ. Ҫав хора юрлама ҫӳренӗ вӑл яланах юрӑ-ташша кӗвӗ юратнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир атте те пирӗн юратса кӗвӗсене ӗнтӗ юрласа ташласах пӗрле ӗҫкӗ-ҫикӗсенчен ахаль пӗрре те килмен вӗсем. Юрлатчӗҫ вара шӑпӑрт атте юрлать теттӗмӗрччӗ, атте юрне вӗренттӗмӗрччӗ. Анне ӗнтӗ анне хӑйне майлӑ хӑйӗн репертуарччӗ. Ҫавӑнпа та эпир яланах вӗсен юррисемпе пӗрле юрласа ҫитӗннӗ. Антонина Владимировна, вот пӗлтӗр сире питӗ пысӑк сумлӑ ят пачӗҫ. Вӑл чӑнахах та ҫавна илнӗ хыҫҫӑн вӗт-ха вӑл тата хумханса карӑр пуль. Мӗнле туйӑмсем ҫуралчӗҫ? Ну, мӗнле туйӑм? Ҫав саманта эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр-ха, ӗҫлемесӗр вӑл ята памаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Но ҫапах та мӗнле хумханмастӑн-ха? Хумханатӑн ӗнтӗ, савӑнатӑн ҫав вӑхӑтрах. Миҫе ҫул ӗҫлесе, мӗн чухлӗ ҫӳлти шайра ачасемпе тытӑнса тӑрса ӑна тивӗҫлӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ хама та ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ялан чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатпӑр, чӑваш юрри-кӗввишӗн тӑрӑшатпӑр. Ну, ҫак сумлӑ ята парсан вара татах та ҫак ята тытса тӑма хана татах тӑрӑшма, татах ӗҫлемелле. Ят пачӗҫ те лепленем темелле мар, тата та хытӑрах талпӑнмалла ӗҫлемелле. Эсир халь чӑнахах та чӑн-чӑн Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вот ҫакӑн пек сцена ҫинче сире чӗнсе кӑларсассӑн мӗнле туятӑр-ха вара? Чӑнах та ҫавӑн пек ятпах мана сцена ҫине чӗнсессӗн эпӗ савӑнатӑп. Ҫав вӑхӑтрах мухтанас та килет. Чӑнах та эпех тунӑ вӗт-ха ӑна тесе хам ӗҫпе, хам вӑйпа ҫак ҫитӗнӗве тунӑ ята ҫын умӗнче ҫынна каласа, пӗлтерсе хама савӑнтарнишӗн савӑнатӑп. Антонин санӑн юррусем чӑнахах та юлашки вӑхӑтра пӑхатӑп та питӗ илемлӗ чуна пырса тивекен юрӑсем. Халӑха килӗшеҫҫӗ пурте. Вот Чӑваш наци радио, тӑван радиона яратӑн та яланрахах сире юрӑсене ыйтса яраҫҫӗ. Вот ҫав та савӑнтарать. Халӑха кирлӗ юрӑсем ҫырайнӑ пулсассӑн уйрӑмах эпир ӗнтӗ Василий Шихановпа нумай ӗҫлетпӗр юлашки вӑхӑтра, нумай вунӑ юран ытлашши те ҫыртӑмӑр. Римма Петрова ӗнтӗ халь пурнӑҫ урапинчен пуҫланса кайрӗ нумай юрӑсем ӗнтӗ халь аван сарӑлнӑ юрӑсем халӑхра. Ӗнер те вон Комсомольски районӗнче пултӑмӑр та унта сирӗн юрӑсем юрлатпӑр теҫ те татах та савӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа хамӑр ӗҫлени, хам ӗҫлени, хам юрлани, хам ҫырнӑ юрӑсем ҫын чӗрине ҫитнӗ пулсассӑн апла сумлӑ ӗҫех тӑватӑп тетӗп. Антонина Владимировна, калӑр-ха тархасшӑн. Сӑвӑсем хӑвӑр шӑрҫаламастӑр эсир юрӑсем валли? Пур-и ун пекки сирӗн юрӑсем? Тӗрӗссипе каласассӑн ҫак эстрада ҫулӗ ҫине тӑннӑ май малтанхи юрӑсене хамах ҫырнӑ. Уяв курки ӑна Шупашкар районӗнче вӑл юрӑпа ӗнтӗ Акатуй пуҫлать-ха миҫе ҫул. Хамӑр ҫемье ҫинчен ҫырнӑ юрӑсем нумай. Чӑнах та сӑввисем аван кӑмӑла каякан сӑвӑсем те ӗнтӗ хам ӗҫе мухтас килет-ха ӗнтӗ. Кайран вара Рима Петрова паллашрӑмӑр ӗнтӗ. Унтан Василий Васильевич Шихшановпа. Вот малалла вара шутлап. Ман чунра тӑракан сӑмахсене, ман ӑшра тӑракан туйӑмсене ҫыракан ҫынсем хӑйсемех пур. Апла пулсан ман хам ӗҫе тумалла, кӗвӗлемелле. Сӑвӑ ҫыракан сӑвӑ ҫыртӑр, юрӑ ҫыракан юрӑ ҫыртӑр. Ҫавӑнпа та кашнин хӑйӗн ӗҫӗ майланса пырсассӑн вӑл юлашкин саманчӗ ҫын ҫине кӑлармалли юрӑн хӑйӗн ӗҫӗ результачӗ пулать темелле. Вот паян куртӑм та сире эсир халь пӗртӑвансем пӗрле лартӑр та мӗнле илемлӗ ташӑ кӗввисемпе пире савӑнтартӑр. Апла пулсан, Антонина, эсир хирӗҫ мар-и? Итлесе пӑхар-ха. Мӗнле эсир пултаруллӑ та маттур пулнине кӑтартас килет манӑн та. Савӑнсах выляр. Эпир мӗншӗн тесен ҫакӑн пек час-часах пуҫтарӑнаймастпӑр. Паянхи кун татах та кӑмӑлпах выляса парӑпӑр. Тархасшӑн. Ах, Антонина, чӑнахах та маттур. Мӗн калас ӗнтӗ ман маттур тесе кӑна калас килет. Тавах, Людмила, маттур тени вӑл тата та хӑпартлантарать. Чӑнах та, маттур ҫумне эп тата хама телейлӗ тесе калас килет. Мӑнуксем ҫитӗнеҫҫӗ, ачасем ҫитӗнеҫҫӗ. Турри пулӑшсах тӑрать тепӗр тепӗр хут ҫемйисемпех, тӑвансемпе вара татах та савӑнас та мухтанас килет. Пӗринчен тепри ӑмӑртмалла пурнӑҫа малла талпӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пурте офицерсем, вӗреннӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та Пуринчен те пултаруллӑ. Пуринчен те пултаруллӑ. Юрлама так юрлама пултараҫҫӗ, купӑсне те выляма пултараҫҫӗ, ӗҫӗсенчен те маттурсем пултараҫҫӗ. Ялта килсен ялта ӗҫре хастар. Ҫавӑнпа та пӗтӗм енчен те телейлӗ ҫын тетӗп. Ҫакӑн пек ман тӑвансем, шӑллӑмсем йӑмӑк пурришӗн. Антонина Владимировна, эпӗ пӗлетӗп, сирӗн питӗ пысӑк уяв ҫитсе пырать. Ҫавӑнпа та ҫак уяв ячӗпе эсир хӑйне евӗрлӗ уяв тейӗпӗр, ирттеретӗр. Мӗнле хатӗрленетӗр? Каласа парса Чӑн-чӑн уяв, Людмила, чӑн-чӑн уяв. Сисмерӗм те, мӗнле иртсе кайрӗ тепӗр пилӗк ҫул. Уяв ӗнтӗ вӑл икӗ пиллӗк тенине хам та савӑнатӑп. Икӗ пиллӗкпе кӑна чарӑнар мар. Икӗ улттӑ, икӗ ҫиччӗ, икӗ саккӑр, икӗ тӑххӑр та пултӑр ҫапла вӗт. Ҫапла пултӑр. Унта малла пӑхатпӑр. Вӑл ҫулӗ вӑл мӗнле каламалла? Ҫулӗ вӑл паспорт валли кӑна. Чунӗ вӑл пӗрре те ватӑлмасть. Ҫавӑнпа та мӗн чухлӗ нумай ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, ҫавӑн чухлӗ вӑй-хал хутшӑнсах пырать. Мӗн чухлӗ эпир юрӑсемпе тухатпӑр халӑх ҫине, ҫавӑн чухлӗ татах та кӑмӑлсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хисеплӗ кураканӑмӑр, хисеплӗ ман юрра юрлакансем, ман юрӑпа. кӑмӑлӗсем уҫакансем сире пурсӑра та августӑн 11-мӗшӗнче Ҫамрӑксен театрӗнче йыхрав яратӑп. Концертӗн пуҫланать 18 те 30 минутра. Сире курсассӑн, сире сирӗнпе пӗрле хамӑн савӑнӑҫа пайласан мӗн чухлӗ савӑнӑҫ пулчӗ. Татах та малалла ҫӗнӗ юрӑсем калӑплама вӑй-хӑват тата кӑмӑл уҫӑлӗччӗ. Тата ҫак самантпа ман Людмила каласа хӑварас килет. Ҫуркунне ман пата тухрӗ Питӗр хулинче пурӑнакан чӑваш обществин ертсе пыракан Валериан Гаврилов. Вӑл калать, Антонина тет, тархасшӑн тет, эсӗ эп пӗлеп тет, эсӗр юрӑсем ҫырнине тет, но пире гимн кирлет, пирӗн нимпе те гимн ҫырса паракан ҫук тет, миҫе ҫынна каларӑм ҫырса памаҫҫӗ тет. Эп ой-ой, халь шутлап не гимн ӗнтӗ, халӑх майларах юрӑсем ҫырап-ха ӗнтӗ вӑн, а хоть гимн-ха вӑл, кӑна мӗнле-ха? Вара сӑввисем ярса пачӗ, сӑввисем вуларӑм, вуларӑм халь ӗнтӗ. Ну, вуланӑҫемӗн ҫитрӗм пулмалла. Ҫавӑн пек вара юрӑ ҫуралчӗ. Гимн пулчӗ, ярса патӑм. Питӗ савӑнчӗ. Сӑввине Валериан Гаврилов хӑй ҫырнӑ, а кӗввине вара эпӗ ҫырнӑ. Вара халь июнь уйӑхӗнче, 18-мӗшӗнче, Питӗр хулинче чӑвашсен Акатуйӗ иртнӗ. Унта ӗнтӗ нумай чӑваш халӑхӗ кайнӑ. Мана йыхравланччӗ, маларах каласа хунччӗ. Жюрине те чӗннӗччӗ. Мероприяти ҫак гимн презентаци тепӗр вӑл иртнӗ военно-морской академинче. И вара кайран мана Антонина тет, ура ҫинче йышӑнчӗҫ сирӗн гимна тет, эпир сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр, сирӗнпе савӑнатпӑр, эсӗр терӗ историне кӗрсе юлтӑр, малалла терӗ пӗр концерта та сирӗн гимнсӑр, пирӗн гимнсӑр пуҫламастпӑр терӗ. Апла пулсан терӗм, чӑнах та тӗрӗс ҫулпах эпӗ утатӑп терӗм хама. Паллах, паллах. Мӑнаҫмаллах пулӑр чӑнахах та. Чӑнах та. Эсир хӑвӑра тет, чӗрӗ пурнӑҫра тет, исторический памятник лартрӑр терӗ. Ку сӑмахсене малтан тӳрех тумарӑм-ха, хам витӗр кӑлармарӑм-ха. А кайран ӑша пырса пачӗ чӑнах та ҫам пек-ҫке теп. Ҫапла. Вӑл гимночка кашни ҫул ылмаштармалли юрӑ мар вӗт. Ҫапла, пӗрре ҫыратӑн та. Ҫапла вот. Антонина Владимировна, сирӗн чӑнахах та хитре те илемлӗ юрӑсем пӗтӗм халӑхра анлӑ сарӑлнишӗн эпӗ те савӑнатӑп. Сирӗн юрӑсене итлесе киленетӗп. Маттур, пултаруллӑ, чи пултаруллӑ ҫын тесе калас килет манӑн хамӑрӑн Чӑваш Республикинче. Аталанса та аталанса пырар. Ҫавӑн пек чӑваш халӑхне хӑвӑрӑн юрӑ-кӗвӗсемпе савӑнтармалла пултӑр сирӗн. Тавах, Людмила. Пире ҫакӑн пек савса, мухтаса, татах та кӑмӑлсем уҫса пырсассӑн вӑй-хӑвачӗ те хутшӑнсах пырать, ҫулӗсем те хутшӑнсах пыччӑр, уншӑн вӑтанар мар. Сире те телей сунатӑп, сывлӑх сунатӑп. Кун-ҫулӗ хутшӑнсах пытӑр, турри пулӑшсах пытӑр, уявсем пулсах пыччӑр, концертсене ирттерсех тӑрӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эпӗ мухтамастӑп, чӑннине каласа паратӑп, Антонина. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, манӑн Антонина репертуарӗнчен тата тепӗр илемлӗ юрӑпа сире савӑнтарас килет. Пӗрле пулӑр. Купӑса хытать. Малалла уҫатӑп кӑмӑла, пурӑнасчӗ пӗр-пӗрне савса. Эх, купӑсӑм хыттӑн янӑра, тунсӑх кайтӑр манран уйрӑлса. Хут купӑсӑм янра эс янра, чӗрем тапать кӑлт-кӑлт савӑнса. Эх! Эх, купӑсӑм хыттӑн янӑра, тунсӑх кайтӑр манран уйрӑлса. Хут купӑсӑм янра эс янра, чӗрем тапать кӑлт-кӑлт савӑнса. Эх, купӑсӑм хыттӑн янӑра, тунсӑх кайтӑр манран уйрӑлса. Хут купӑсӑм янра эс янра, чӗрем тапать кӑлт-кӑлт савӑнса. Эх! Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир мӑрса кил кӑларма пӑхатӑр. Сахата питӗ кӑмӑллӑ. Эпир паян Энтипе ялӗнче, Елчӗк районӗнче Антонина Лукина ҫуралса ӳснӗ ҫуртра. Паллах, эсир ӑна пурте пӗлетӗр. Хӑйӗн юррисемпе сире вӑл питӗ нумай хавхалантарать, савӑнтарать, хурлантарать. Чӑнахах та, вӑл чӑн-чӑн композитор, чӑн-чӑн юрӑҫ, чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ. Тусӑмӑрсем, мӗн калас-ха ӗнтӗ, яланах пирӗнпе пӗрле пулар. Туслӑ пурӑнар, ҫакӑн пек тӑвансемпе хутшӑнса пурӑнар. Мӗншӗн тесен, тусӑмӑрсем, ӗмӗр сакки сарлака!